kita masih membahas seputar CB Versa di rada pendapakan kondisi CB Versa tahun 2020 yang sudah saya pakai kurang lebih 5 tahun. Mari kita lihat kondisi mesinnya seperti apa dan kilometernya sudah berapa banyak. Mari kita lihat. Nah, untuk kilometer pemakaian CB Versa selama 5 tahun untuk Gojek kurang lebih 175.000, sudah setara keliling dunia. Dan mari kita lihat seperti apa kondisi suara motor CB Versa pemakai 5 tahun, apakah perlu diservis atau tidak. Mari kita simak sebagai berikut. Menurut kalian motor CB Versa ini suaranya ini masih perlu diservis atau kurang seperti apa? Bisa komen di bawah ini. Ini motornya waktunya ganti kampas kopling. Jadi ini motornya habis dibuat untuk rute adventure ke hutan, jadi kondisinya masih kotor, masih belum saya cuci. Nah, kondisi mesinnya seperti ini. Ini paknya ini bocor. Gimana dulu kondisi mesinnya setelah 5 tahun pemakaian? Apakah perlu diganti motornya? Apa perlu diservis? Kalau untuk oli sih kurang lebih 2 minggu sekali saya ganti. Mungkin ini perlu diservis ringan atau servis berat, bisa dikomen di bawah ini. Dan jangan lupa like, subscribe, dan komen sebanyak-banyaknya di channel Kick Aldi CB Versa tahun 2020. Pemakaiannya sangat berkualitas dan mesinnya sangat tangguh sekali. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.